كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. ДоьалгӀа гӀиллакх дуьйцуш шайх Ӏабдул-Фаттахь бах: إذا كان بعض أهلك قارا في حجرته من دارك. Хьан хӀусамехь, хьан цӀийнан чохь, я муьлхха а цхьана хӀусамехь, цхьана цӀийнан чохь, хьан доьзалх цхьаберш шен чоьнан чохь Ӏаш белахь. Шен чоьнан чохь Ӏаш белахь. ХӀинца масал вай далийча, хӀусамехь йиъ-пхиъ чоь елахь, цхьа чоь къаьсттина хӀусамден, хӀусамненан а чоь ю, уьш чохь буьйш гӀовттуш чоь ю, масала. Цхьа чоь берийн чоь ю, важа чоь, масала, ден-ненан чоь ю, я цхьа йиша-вешин чоь ю, иштта хӀоранна шен-шен чоь хуьлу, тӀаккха массеран юкъара чоь а хуьлу. Стаг чу вогӀуш, тӀе лоцуш верг, кхидерг иштта чоь хуьлу. Иштта, масала, ден-ненан чоь къаьсттина чоь елахь, да-нана чохь дуьсуш гӀоттуш чоь елахь, иштта чоьнан чохь я да хуьлийла иза, я нана хуьлийла иза, оцу чохь Ӏаш делахь, масала, Ӏаш делахь бохург ду, цу чу яхана-кх нана, масала, цу чоьнан чохь ю иза хӀинца. Карарчу хенахь, масала, я да ву цу чохь, я йиша-вешин чоь елахь, и шиъ цаьршиннах цхьаъ цу чохь ду, масала, я берийн чоь елахь, берех цхьаъ цхьаъ цу чохь ду, я ден-ненан доккха да-нана делахь, церах цхьаъ шаьшшинна оцу чоьнан чохь делахь, иштта хьолехь делахь, وأردت الدخول عليه فاستأذن. ТӀаккха оцу чоьнан чу хьо ваха лууш велахь, оцу нахах цхьаъ цу чохь волуш, оцу шен чоьнан чохь волуш цхьаъ, цу чоьнан чу хьо вала лууш велахь, пурба даккха деза бах цо, пурба даккха деза чохь волчуьнгара. لئلا تراه على حال لا يحب أو لا تحب أن تراه عليها. ХӀунда даккха деза и пурба аьлча, хьуна и гар ца дезош долчу хьолехь волуш, и стаг велахь, и зуда елахь, оцу хьолехь волуш хьуна и ца гархьама. Цхьаъ хьуна и ша оцу хьолехь волуш гар ца дезош долу хьал дуй, оцу хьолехь волуш хьуна и ца гархьама, я цунна ша гича дезор доцуш долчу хьолехь хьуна и ца гархьама. Оцу чохь волчунна. Цунна ца дезош хӀума а хила а мега иза, оцу хьолехь волуш ша хьуна гар. ТӀаккха хьуна ца дезош хила а мега иза, оцу хьолехь волуш хьуна иза гар. Цундела ша чу вахале иштта хьолехь пурба даккха деза, чу ван мегий со аьлла. НеӀ тоьхна, чу ван мегий аьлла. Хатта деза. سواء كان من الحلائل أو المحارم أو غيرهم. Башхалла яц бах цо тӀаккха кхузахь. И хьо чу воьдуш ахь пурба даккха дезаш долу адам иза, хьуна хьан уггар, хьан уллера гергарчу нахах верг хуьлийла иза, масала, я хьуна зударшна, божаршна юкъахь и хӀума делахь, хьуна бало мегар болчу зударех, я и зуда марех мегар долуш долчу божарех хуьлийла иза, и чохь верг, хӀара чу доьдуш дерг, я кхиберш хийра нах хуьлийла иза, башхалла яц и пурба даккха дезар тӀехь. كأمك أو أبيك أو بناتك أو أبنائك. Масала, хьо хьайн нана йолчу чу воьдуш хилча а пурба даккха деза, и нана шен чохь елахь. Массеран юкъарлера чохь йоцуш шен чохь Ӏаш елахь. Я хьан да велахь, я хьан йоӀарий белахь, я хьан кӀентий белахь, масала, церан шайн чу елахь, хьо да велахь а тӀехь, и йоӀарий болчу чу, я кӀентий болчу чу хьо чу воьдуш хилча, пурба даккха деза ахь, чу ван мегий аьлла. ХӀунда дуьххьара цо ма-аллара, хьуна уьш гича, хьайна дезор доцучу хьолехь уьш хьайна ца гайтархьама. Хьо чу вогӀуш хилча, оцу хьолехь хир ма бацара уьш, ахь хаийтича царна хьо чу вогӀуш вуй. ТӀаккха я царна дезор доцучу хьолехь хьуна уьш ца гайтар. Масала, хӀинца тӀаьхьа цо дуьйцур ма-дарра, тӀера хӀума дӀаяьккхина хила тарло. ТӀаккха шен паргӀат ваьлла вижина Ӏаш хила тарло. ТӀаккха хӀара цӀеххьана чу ваьлча, иштта и вижина Ӏаш хилар шена хьалха, масала, да цӀеххьана шен бераш иштта чу ваьлча, цкъа а шена хьалха иштта шен бер гина доцуш волу иштта и гича хаза ца хета тарло цунна, дика ца хета тарло. И бахьана долуш тӀаккха оьгӀаз ваха тарло, я кхин цхьа вон хӀума да тарло цуьнан даг чу. Ткъа и массо а хӀума ца хилийта, пурба а даьккхина, ша чу вогӀуш вуй хаа а хаийтина чу ван веза, чу ваха веза. روى الإمام مالك في الموطأ عن عطاء بن يسار مرسلا. Имам Малика, имам Малик иза диъ мазхӀаба, Малики мазхӀаб да волуш, и Малики мазхӀаб цунах хьадоладелла волуш. Имам ву иза, Ал-Муваттаъ олуш цо хьадисаш, пайхамар хьадисаш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаккха асхьабийн дийцарш, цаьргара схьа дийцина долу, табиӀунаш дийцина долу дийцарш, шега кхаьчна долу, иштта цаьргара схьа долу хабарш яздеш, гулдеш яздина долу жайна ду. Доккха жайна а ду. Имам ШафиӀис Къуръанал тӀаьхьа уггар нийса жайна ду аьлла хилла ду оцу Муваттаъан, хӀунда аьлча имам Малика иза 40 шарахь яздина хилла ду. И цхьа жайна имам Малика 40 шарахь яздина хилла ду. Оццул имам Малик шен хьехархо хилла хиларе терра, цо цуьнца и доьшуш хилла хиларе терра, имам ШафиӀис ша цуьнца и доьшуш хилла хиларе терра, шена и девзаш хилла хиларе терра, Къуръанал тӀаьхьа уггар нийса долу жайна ду иза аьлла, иштта аьлла хилла ду цо. Иза Бухари а, Муслима ши сахьихь жайна яздале хьалха хилла ду, хӀунда аьлча Бухари, Муслим имам ШафиӀил тӀаьхьа хилла ду. ТӀаккха вуьшта и цаьршимма шаьшшинна жайна яздинчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа болчу Ӏеламнехан массеран а барт хилла бу и шиъ хилар уггар нийса ши жайна Къуръанал тӀаьхьа. ТӀаккха, хӀунда аьлча МуваттӀа тӀехь, имам Малика яздина долчу МуваттӀа тӀехь цхьа кӀеззиг нийса доцуш долу хьадис делахь я асхьабашкара долу дийцар делахь, иштта дерг ду иза МуваттӀа тӀехь, нийса доцург цхьа кӀеззиг. Цундела цуьнца дуьстича важа шиъ уггар нийса ши жайна ду. Бухариниг а, Сахьихь Бухари, Сахьихь Муслим, и шиъ уггар нийса ши жайна ду Къуръанал тӀаьхьа. И шиъ яздале хьалха МуваттӀа хилла ду, имам ШафиӀис ма-аллара. Оцу МуваттӀа тӀехь имам Малика дийцина ӀатӀа ибну Ясар, Ясар кӀант ӀатӀа бохуш воккха табиӀи хилла. ТабиӀи бохург хӀун ду, хӀинца вай жайна кхидӀа доьшучу хенахь хьалха юкъахь юх-юха догӀур ду и табиӀи бохуш долу дош. ТабиӀи бохуш долчу дешан вай маттахь хьаала цхьа атта а долуш, массо а нахана девзар долуш дош суна ца карадо. Цундела и табиӀи аьлла дуьтур ду вай иза, табиӀи аьлла маьӀна дийр ду вай цуьнан. ТабиӀи иза асхьабаш буй, Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, асхьабаш, и Делан Элча ган а гина, и хаза а хезна, и вовза а вевзина, цуьнгара Ӏилма, цуьнгара бусалба дин схьаэцна болу асхьабашкара бусалба дин схьаэцна болу нах бу уьш, табиӀунаш. ТабиӀи аьлча, оцу асхьабашкара Ӏилма, бусалба дин схьаэцна, цаьргара Ӏилма Ӏамийна, цаьрца лелла болу нах бу уьш, бусалба нах бу уьш, табиӀи аьлча. И ӀатӀа ибну Ясар воккха табиӀи хилла ву, цо дийцина, цуьнгара схьадийцина имам Малика, Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана стаге, Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана стага хаьттина хиллера аьлла. И мурсалан бохуш долчун маьӀна кхузахь хӀун ду аьлча, и хьадис шена дийцина волу асхьаб ца хьахош, табиӀи волчо хьадис дийцар ду иза, мурсал бохуш дерг. Хьадис шега дийцина волу асхьаб цӀе а ца йоккхуш, хӀинца хӀокху хьадисехь санна, ӀатӀа ибну Ясар аьлла-кх: «أن رجلا سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم». И шега мичара хьан аьлла иза, муьлхачу асхьаба аьлла иза аьлла, и ца дийцина оцу ӀатӀа ибну Ясар. И ца хьахийна цо асхьаб мила ву шега и дийцинарг аьлла. Вуьшта оцу асхьабера бен хуийла ма дац и цунна иза, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, гина цуьнан заманара ма вац и табиӀи. ТабиӀи мила ву элира вай? Асхьаб ган а гина, цуьнгара Ӏилма хьаэцнарг ву иза. Асхьабаша уьш пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ган а гина, цуьнгара бусалба дин хьаэцнарш бу уьш, цуьнца цхьаьна хилларш бу уьш. ТӀаккха оцу табиӀичо пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа иштта хӀума дира, цо иштта элира, иштта хилира аьлла, цо хьадис дийцича, цунах мурсал олу хьадис Ӏилмангахь. Оцу ӀатӀа ибну Ясар аьлла, Дала къинхетам бойла цунах, цхьана стага Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, хаьттина хиллера аьлла: «أستأذن على أمي؟» Сайн ненера пурба даккха дезий ас аьлла. Ша чу воьдучу хенахь бохург ду-кх иза, ша иза чохь йолчу хӀусам чу чу волуш хилча, чоьна чу, цуьнан чоьна чу ша волуш хилча, шен ненера пурба даккха дезий ша аьлла, пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, хаьттина хиллера боху. فقال: نعم. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха хӀаъ элира боху цуьнга, даккха деза аьлла. فقال الرجل, тӀаккха оцу стага элира пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам: «إني معها في البيت». Цуьнца цхьаьна оцу хӀусам чохь ма ву со, цуьнца цхьаьна оцу чохь Ӏаш ма ву со, элира боху цо. ХӀетте а даккха деза ас цуьнгара пурба, цу чохь со Ӏаш воллушехь аьлла. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: استأذن عليها. Делан Элчано тӀаккха элира цуьнга, Ӏалайхиссалату вассалам, пурба даккха цуьнгара, хьо йолчу чу воьдучу хенахь пурба даккха цуьнгара аьлла. فقال الرجل, юха а элира оцу стага: إني خادمها, цуьнан гӀуллакхе хьожуш, цуьнан гӀуллакх деш ма ву со. Цуьнца цхьаьна чохь Ӏаш хиларал совнах, цуьнан дан дезаш долу гӀуллакх деш ма ву со, массо а хӀума цуьнан дан дезаш дерг деш ма ву со, тӀаккха а даккха деза ас пурба аьлла, юха а хаьттира боху цо. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: استأذن عليها. ТӀаккха а Делан Элчано элира цуьнга, Ӏалайхиссалату вассалам, пурба даккха цуьнгара аьлла. ТӀаккха и юха-юха а цо хеттарш деш, иштта и аьлча, цунна дага ца деана долу хӀума пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дагадаийтина цунна кхидӀа тӀаккха. أتحب أن تراها عريانة؟ Иза йирзина а йолуш ган лаьий хьуна? Иза йирзина а йолуш гар дезий хьуна? Дезор дарий хьуна, луур дарий хьуна иза йирзина йолуш гар аьлла. قال: لا. ТӀаккха цо жоп делла цуьнга, дац шена, ца деза шена иза, ца лаьа шена аьлла. قال: فاستأذن عليها. Делахь пурба даккха цуьнгара хьо чу вахале аьлла цо. Чу а яхана, шен цхьана гӀуллакхана, шен тӀера хӀума хийца гӀерташ хир иза, я кхин хир иза, я важа хир иза, башхалла ма яц, и шен чоьна чу яхана елахь, и хьан нана елахь, шу цхьана чохь Ӏаш делахь, муха делахь, шен чоьна чохь иза мел ю, Хьо цу и йолчу чу воьдуш хилча пурба даккха деза цуьнгара. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кхузахь ма-аллара, цхьа бахьана хила мега цуьнан цу чохь хьуна, гар гича дика хетар доцуш, я ган мегаш доцуш, даже хьарам долуш хьуна, я цунна гича хазахетар доцуш, дика хетар доцуш, и хӀума доьзалахьа, доьзал чохьа хуьлуш, дузуш а хӀума ду. Цундела пурба даккха деза иза шен чоьнан чохь хилча. وجاء رجل إلى عبد الله بن مسعود رضي الله عنه فقال له: أستأذن على أمي؟ И вай жима хьалха вийцина волу Ӏабдулла ибн МасӀуд волчу веана цхьана стага хаьттина хиллера боху, сайн ненера пурба даккха дезий аса чу воьдуш хилча, и йолчу чу воьдуш хилча аьлча. فقال له: ما على كل أحيانها تحب أن تراها. Ӏабдулла ибн МасӀуда, Дела реза хуьлда цунна, элира боху тӀаккха: даим цуьнан муьлхха а хьолехь, цуьнан массо а хьолехь, и массо а хьолехь, муьлхха хьолехь йолчу хенахь, хьуна и гар дика хеташ хӀума дац хьуна иза, элира боху цо. Иза, масала, йирзина хилча, и гар дика хеташ хир ма дац хьуна, и тӀера хӀума дӀайоккхучу хенахь хьо цӀеххьана чувалар нислахьа, хӀума хуьйцучу хенахь хьо цӀеххьана чувалар нислахьа, оцу хьолехь йолуш хьуна и гарра, я хьуна дика хеташ дац иза, я цунна дика хеташ дац иза. ТӀаккха ша муьлхха хьолехь хилча а, цунна дезош дац, цунна дика хеташ дац хьуна ша гар, аьлла цо цуьнга. Цундела пурба даккха деза ахь, и йолчу чу воьдуш хилча аьлла. وقالت زينب زوجة عبد الله بن مسعود. Оцу асхьаб Ӏабдулла ибн МасӀуда хӀусамнанас Зайнаба, Дела реза хуьлда цунна, аьлла боху цо: كان عبد الله إذا جاء من حاجة فانتهى إلى الباب تنحنح. И Ӏабдулла ибн МасӀуд, Дела реза хуьлда цунна, ша цхьана шен гӀуллакхе а вахана цигара юхаверзучу хенахь, цӀа веача, ша неӀарга кхаьчча, шен хӀусаман неӀарга ша кхаьчча, йовхарш тохара цо боху. Даим цо деш хилла долу хӀума ду цо. كان إذا رجع تنحنح كراهة أن يهجم منا على أمر يكرهه. Йовхарш тохара цо, хӀунда тохара цо аьлча, цунна ца деза дора лууш ца хиллера цунна, я кхоьруш хиллера иза, шена ца дезош долу хӀума, шена гича, девзича, хиъча дика хетар доцуш долу хӀума тхоьгара гар, хаар, и ца дезош долу дела шена, цуьнах ша кхоьруш волу дела, и гайта шена ца лаьа дела, шена гича девзар, ца дезор долу хӀума дуй, иза шена гайта ца лаьа дела, шена цундела ша чувогӀуш вуй хаийтара цо. Яъни ша чувалале, хӀорш, масала, окхунна доьзал чохь дуьйна, цхьана кепара, чохь хӀума, яржийна Ӏаш хила мега, я порядок йоцуш Ӏаш хила мега чохь дуьйна, я кечъялаза хила мега и зуда, масала, я кхин хила мега, тӀаккха оцу хьолехь шена и ган ца луу дела, и шена иштта ца гайта, шена ца дезош долу хьал цуьнгахь шена ца гайта, цундела йовхарш тохара цо ша чувалале, хаийтара цо ша чувалале. وفي رواية عند ابن ماجه في آخر كتاب الطب. Имам Ибн Мажас шен Сунан олуш долчу жайна тӀехь, Китабу ттибб, и дарба дар дуьйцуш долу дакъа ду иза, цу жайна тӀера, цу дакъана, чаккхенгахь аьлла боху: كان عبد الله إذا دخل تنحنح وصوت. И Ӏабдулла ибн МасӀуда, Дела реза хуьлда цунна, ша шен хӀусаме чу волчу хенахь, йовхарш тухуш хиллера цо, цхьа аз доккхуш хиллера цо, цхьа гӀовгӀа йоккхуш хиллера цо, цхьа хӀуъа дина, цхьа аз хазуьйтуш хиллера цо, цхьа гӀовгӀа хазуьйтуш хиллера цо ша чувалале. وسأل رجل حذيفة بن اليمان رضي الله عنه. Цхьана стага тӀаккха, Дела реза хуьлда цунна, Хьузайфате хаьттина хиллера боху. Асхьаб хилла ву иза. Оцу асхьабе Хьузайфате хаьттина хиллера боху цхьана стага: أستأذن على أمي؟ Сайн нана йолчу со воьдуш хилча, иза шен чохь хилча, сайн нене пурба даккха дезий ас аьлла. قال: نعم. Цо цуьнга жоп делира боху, даккха деза, хӀаъ аьлла. إن لم تستأذن عليها رأيت ما تكره. Нагахь санна ахь цуьнга пурба ца даккхахь, хьайна ца дезош долу хӀума гур ду хьуна. Нагахь санна хьо пурба а ца доккхуш чу водахь бохург ду-кх иза, хьайна ца дезош долу хӀума, хьайна дика ца хеташ долу хӀума гур ду хьуна цуьнгара. Вай ма-аллара, цхьа шен гӀуллакх деш хила мега иза, хийра стагана шен хӀусамдена бен ма, кхин цхьаннена а, йишина а, вешина а, дена а, нанна а, кӀантана а, йоӀана а, цхьанна а шен хӀусамдена бен ма догӀуш доцуш я тарлуш доцуш долу хӀума цхьана хьолехь хила мега и нана елахь. Цундела и йолчу чу вахале, и шен чохь йолчу хенахь пурба даккха деза. وقال التابعي ابن الصحابي موسى بن طلحة بن عبيد الله رضي الله عنهما. ТӀалхьат ибн Ӏубайдиллахь бохуш асхьаб хилла, Дела реза хуьлда цунна. Цуьнан кӀанта Мусас, табиӀи хуьлу-кх иза тӀаккха. Шен да гина ма вай цунна, кхуьнан да асхьаб хилчи, тӀаккха хӀара цуьнан кӀант хилчи, тӀаккха табиӀи хуьлу иза, шен да и гина волу дела, шен дегара Ӏилма хьаэцна волу дела. Цо аьлла: دخلت مع أبي على أمي. Сайн децани сайн нана йолчу чу воьдуш вара со, аьлла цо. فدخل واتبعته. Иза тӀаккха и йолчу чу вахара, со цунна тӀаьхье чу вахара тӀаккха. Сан да, сайн де тхойшиъ цхьаьна, сайн деца сайн нана йолчу чу воьдуш вара со, тӀаккха иза чу велира и йолчу, со цунна тӀаьхье чу вахара. فالتفت, тӀаккха и сан да юхавирзира, юха а вирзина, فدفع في صدري حتى أقعدني على الأرض. Сан накхана тӀе иштта цхьа хӀума туьйхира цо, куьг туьйхира цо, дӀатеттира цо со сан накхана тӀера, юха а вирзина, со лаьтта вахьа вожжалц. Оццул дӀатеттира цо со, шена тӀехь чу вогӀуш волу со. Цо дӀатеттина, накхана тӀе иштта куьг тоьхна цо со дӀатеттина, лаьтта вахьа хиира со, лаьтта вахьа вожийра цо со. وقال, тӀаккха элира цо соьга, сан дас: أتدخل بغير إذن, пурба а ца доккхуш чу вогӀуш ву хьо, аьлла. Шен нана йолчу чу воьдуш хилла хӀара, хӀара цуьнан да ву, цхьаьний чу воьдуш хилла иша. Делахь оцу нанна хӀара шен кӀант вогӀий хууш дац. Цундела окхун дас юха а вирзина, оцу асхьаба юха а вирзина, дӀатеттина, вахьа хаийна иза, пурба а доцуш чу вогӀуш ву хьо аьлла, хаьттина цо. وقال نافع مولى عبد الله بن عمر رضي الله عنهما. НафиӀ бохуш, Ӏабдулла ибн Ӏумар, Ӏумар кӀант Ӏабдуллахьа, цо, цуьнан лай хилла а волуш, воккха Ӏелам стаг хилла НафиӀ бохуш. ТӀамехь йийсаре вина хилла иза, тӀаккха цигахь иштта лай хилар нисделла хилла цуьнан оцу НафиӀ. И НафиӀ уггар нийса долчу иснад юкъахь, Ӏелам наха уггар нийса лоруш долчу иснад юкъахь цхьаъ ву иза. Ӏелам наха, хьадис Ӏилма девзаш болчу хьадис Ӏелам наха олуш хилла ду, уггар нийса иснад да Малик Ӏан НафиӀ Ӏан Ӏабдиллахь ибн Ӏумар олуш хилла, уггар нийса иснад. Малика НафиӀера схьадийцинарг ду, НафиӀа Ӏабдуллахь ибн Ӏумарера схьадийцинарг ду аьлла, уггар нийса иснад и ду олуш хилла. Имам Малик ву, имам Малик. ТӀаккха и НафиӀа йийсаре вина, керста а волуш, йийсаре вина хилла а волуш, тӀаккха оцу Ӏабдуллахь ибн Ӏумар, оцу асхьаба, лай хилла и воллушехь, хӀетте а бусулба динехь уггар баккхий болчу Ӏелам нахах, имамех уггар воккха Ӏелам стаг, уггар баккхий болчу имамех имам а хилла иза. Оцу кепара нийса, уггар нийса лоруш долчу иснадах цхьаъ хилла иза тӀаккха. Иштта и волчохь бусулба дино хуьйцуш ву стаг, цуьнан хьал муха делахь бусулба дин дуй цо хуьйцуш ву стаг. Цу мовла НафиӀа, оцу Ӏабдуллахь ибн Ӏумара, цуьнан лай хилла волчу оцу НафиӀ аьлла, Дела реза хила цаьршинна шиннена, оцу Ӏабдуллахьна а, оцу НафиӀна. كان ابن عمر إذا بلغ بعض ولده الحلم، أي مبلغ الرجال، عزله، أي أفرده عن حجرته. Ибн Ӏумара, Дела реза хила цунна, оцу Ӏабдуллахьа, Ӏумар ибн ал-Хаттаб ву, халифа хилла волуш волу, цуьнан кӀант ву и, Ӏабдуллахь ибн Ӏумар. Ӏабдуллахь хилла цуьнан цӀе. Оцу Ӏабдуллахьа шен доьзалах, шен берех цхьаверг кхиъчи, кхиъна ваьлчи, кхиъчи, бога, зуда ялочу хьоле и ваьлчи, зуда яло мегар долчу хьоле и ваьлчи, 15-ра ваьлча эр ду-кх вай. Оцу хьоле и ваьлчи, я йоӀ елахь маре йоьдучу хьоле и яьлчи, и кхиъна яьлчи, عزله، أي أفرده عن حجرته, шеца цхьаьна чохь буьйсуш гӀовттуш болчара, кегий долчу хенахь бераш деца-ненца дуьйсуш ма хуьлу цхьаьна. Уьш оцу хьоле девлчи, дӀакъастадора цо уьш. Шаьш чоь йоккхий, шайна чоь йоккхий, дехьа чуьнан чу дехьа дахара цо уьш. فلم يدخل على ابن عمر إلا بإذن. Цул тӀаьхьа дуьйна дӀа и Ибн Ӏумар волчу, и шайн да волчу чу ца боьлхара уьш, цуьнгара пурба даьккхиний бен. Иза шен хӀусамненца вуьжуш гӀоттуш йолчу чоьнан чохь и хилчи, и бераш цул тӀаьхьа цо царна, шайна чоь еллачул тӀаьхьа, цо уьш кхиъна бевллачул тӀаьхьа шаьш баьхчи, цуьнгара пурба даьккхиний бен ма и волчу чу ца доьлхара цуьнан бераш. Сахьаби хилла. Ӏабдуллахь ибн Ӏумара кегийчу асхьабех хилла. Ӏумар кӀант Ӏабдуллахь иза кегийчу асхьабех хилла, Ӏабдуллахь ибн МасӀуд санна, Ӏабдуллахь ибн Ӏаббас санна. Ӏабдуллахь ибн Ӏаббас вуй, иза а хилла кегийчу асхьабех. Кегий болчу хенахь гина царна пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта Ӏабдуллахь ибн Ӏумар хилла кегийчу асхьабех. Кегийчу асхьабех аьлча, Ӏабдуллахь ибн Ӏаббасан дуккха а жима хилла, Ӏабдуллахь ибн Ӏумара кегий аьлча, жима стаг хилла-кх иза, вуьйш санна баккхийчарах ца хилла иза. ХӀунда аьлча цхьана хьадисехь деана ду, цо шен зуда йитина хиллера, тӀаккха Ӏумар иза пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахайначу хенахь цуьнга юхаялийта хиллера аьлча, значит, зуда ялийна а волуш оцу хьолехь хилла иза. Но Ӏумар санна я Абу Бакр санна, кхиберш санна, иштта ханна оццул баккхий болчарах ца хилла иза, кегийчу нахах хилла. Ӏабдуллахь ибн Ӏаббаса кегийчарах хилла. Иштта кегий бераш, яъни, кхиъна бевллай, бовлазай болу иштта берш буй, церан хьолехь хилла Ӏабдуллахь ибн Ӏаббас. Ӏабдуллахь ибн Ӏумар асхьаб хилла, цуьнан и НафиӀ хӀинца вай вуьйцуш волу, иза табиӀи хилла. Ӏабдуллахь ибн Ӏумар дуккха а пайхамарера, Ӏалайхиссалату вассалам, асхьабаш, дуккха а пайхамарера, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисаш дийцина болчу асхьабех ву. Дуккха а хьадисаш ду Ӏабдуллахь ибн Ӏумар дийцина, Ӏабдуллахь ибн Ӏаббас дийцина хиларе терра. وحكى ابن جريج عن عطاء بن أبي رباح قال. Ибн Журайж воккха Ӏелам стаг хилла ву, цуьнан хьехархо Ӏата ибн Аби Рабахь хилла ву. И Ӏата ибн Аби Рабахь табиӀи хилла ву. Ӏата табиӀи хилла ву, асхьабашкара Ӏилма схьаоьцуш хилла ву иза. Цуьнца Ӏилма Ӏамийна хилла ву Ибн Журайж. Оцу Ибн Журайжа дийцина, оцу ӀатӀаера цхьа. قال, оцу ӀатӀа аьлла, Ибн Журайжа дийцина: سألت ابن عباس رضي الله عنه: أستأذن على أختي؟ Оцу ӀатӀа аьлла, ас хаьттира Ибн Ӏаббасе, Ӏабдуллахь ибн Ӏаббасе. Асхьаб ву иза, Ӏабдуллахь ибн Ӏаббас. Цуьнга хаьттира ша бах цо. Оцу Ибн Ӏаббасаца Ӏилма Ӏамийна хилла ву и ӀатӀа. ХӀинца хьахаделлачара, имам Нававис, Дала къинхетам бойла цунах, Тахзибул Асмаъ вал Лугъат олуш долу жайна тӀехь фикъхӀ Ӏилмана шен силсила юьйцу, пайхамарна тӀекхаччалц, Ӏалайхиссалату вассалам. ШафиӀи мазхӀабера хилла ву иза, имам Навави ша. ШафиӀи мазхӀабера фикъхӀ Ӏамора силсила юьйцу. Силсила хӀун ю, зӀе ю-кх иза, ахьа цхьаьнгара вукхунна тӀе, цо кхечуьнгара, вукху, оцо шел лакхара волчуьнгара, оцо шел лакхара волчуьнгара, иштта Ӏилма хьаэцара я хьадис хьаэцара зӀе ю иза. И силсила юьйцучу хенахь, имам Нававис шен хьехархо вуьйцу, тӀаккха шена фикъхӀ хьаьхна волу. Цо тӀаккха и фикъхӀ хьаьнгара хьаэцнера дуьйцу, тӀаккха цо хьаьнгара хьаэцнера дуьйцу, иштта еха силсила юьйцу цо шена тӀекхаччалца. Цу юкъахь хӀара Ибн Журайж ву, оцу Ибн Журайжера, цо шеца Ӏилма Ӏамийна волу и ӀатӀа ву, цо шеца Ӏилма Ӏамийна волу и Ибн Ӏаббас ву, тӀаккха Делан Элча ву, Ӏалайхиссалату вассалам. То есть имам Нававис ШафиӀи мазхӀабера и фикъхӀ Ӏамора силсилат юкъахь дуьххьара пайхамар ву, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха Ӏабдуллахь ибн Ӏаббас ву, хӀунда аьлча пайхамарера, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьа Ӏамийна ду цо бусалба дин шариӀат, Ӏабдуллахь ибн Ӏаббас. Кхиболчу асхьабаш санна. ТӀаккха цул тӀаьхьа вогӀуш оцу Ӏабдуллахь ибн Ӏаббасера схьа Ӏилма Ӏамийна волу, цуьнца, цуьнгара Ӏилма схьаэцна волу ӀатӀа ву, ӀатӀа ибн Аби Рабахь, табиӀи ву иза. Юха цул тӀаьхьа вогӀуш Ибн Журайж ву. ТӀаккха цул тӀаьхьа вогӀуш велахь, я цаьршинна юкъахь цхьаъ велахь, имам ШафиӀи ву тӀаккха. Цхьаъ ву моьтту суна оцу Ибн Журайжинай, имам ШафиӀинай юкъахь. Цара кхоъ хьахавеллачара аьлла бах ас. Иза и фикъхӀ Ӏилма имам Нававис ШафиӀи мазхӀабера фикъхӀ Ӏилма, масала, цо шен и силсила юьйцучу хенахь, пайхамарна тӀекхаччалц, Ӏалайхиссалату вассалам, силсила ю, цигахь цо гойтуш дерг хӀун ду, и фикъхӀ пайхамарера, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнца хӀоттаелла хилар гойтуш ду цо. И силсила цо цуьнан маьӀна дуьйцучу хенахь, имам Нававис иза иштта Ӏамор маьӀне хилар и дуьйцучу хенахь, пайхамарна тӀекхаччалц, Ӏалайхиссалату вассалам, и фикъхӀ хӀоттаелла хилар гойтуш ду цо. Хьадис Ӏилма санна чӀогӀа доккха маьӀна долуш ду иза, и фикъхӀ, и мазхӀаба, и Ӏамийна долу цо, цо Ӏамийна долу мазхӀаба, и ШафиӀи мазхӀаба, пайхамарна тӀекхаччалц, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀоттаелла хилар. Иштта кхидолчу мазхӀабашкахь дукхахьолахь нислуш ду иза, и хьадис Ӏилманца зӀе йолуш хила долчу мазхӀабашкахь. Коьрта дерг хӀинца вай хӀокху жайни тӀехь дуьйцуш хилларг, оцу ӀатӀа аьлла-кх Ибн Ӏаббасе хаьттира ша аьлла, Дела реза хуьлда цунна, сайн ши йиша йолчу чу воьдучу хенахь, пурба даккха дезий ас цаьршингара аьлла. Шен ши йиша йолчу чу воьдучу хенахь, пурба даккха дезий ша цаьршингара аьлла, ӀатӀаа хаьттина хилла Ӏабдуллахь ибн Ӏаббасе, Дела реза хуьлда цаьршинна шиннена. قال: نعم. Ӏабдуллахь ибн Ӏаббас жоп делла, даккха деза ахь аьлла. قلت, ас элира бах тӀаккха, ӀатӀа: إنهما في حجري، يعني في بيتي وعهدتي. И шиъ сан хӀусамехь ма ю и шиъ. Ас дола деш, со шайга хьожуш волуш, сан хӀусамехь, сан чоьнан чохь соьца Ӏаш ма ю и шиъ, элира бах. ТӀаккха а даккха деза ас цаьршингара пурба аьлча. وأنا أمونهما, цаьршинна оьшуш долу хӀума латтош ма ву со. وأنفق عليهما, цаьршинна ахча луш, цаьршинна даьхни луш, цаьршинна тӀеюхучунна а, молчунна а, массо а хӀуманна а цаьршинна ахча луш а, цаьршинна оьшург латтош а ма ву со. Иштта со велахь а, Даккха деза ас цаьршингара пурба, элира бах цо. قال, Ӏабдуллахь ибн Ӏаббас элира цуьнга: أتحب أن تراهما عريانتين؟ И шиъ йирзина йолуш ган лаьий хьуна? И шиъ йирзина йолуш гар дезий хьуна, дезор дарий хьуна иза, дезор ма дацара хьуна иза, деза ма ца деза хьуна иза боху маьӀна ду-кх иза цуьнан. И шиъ хьо пурба а ца доккхуш чу вахча, шаьш шина тӀера хӀума хуьйцуш йолуш, я кхин долуш, я важа долуш масане хуьлу иза. Иштта хьолехь йолуш и шиъ гар дезор дарий хьуна, дезор ма дацара хьуна боху маьӀна ду-кх иза. ثم قرأ, тӀаккха Ӏабдуллахь ибн Ӏаббаса дийшира бах: وإذا بلغ الأطفال منكم الحلم فليستأذنوا كما استأذن الذين من قبلهم. Къуръан тӀера аят ду иза. И бераш тӀаккха кхиъчи, 15-гара и бераш девлчи, цара пурба доккхийла шу долчу уьш чу бохучу хенахь, шу шайн чоьнаш чохь долуш. Шайл хьалха хилла болчара, шайл хьалха кхиа а кхиъна, шайл хьалха пурба доккхуш хиллачара санна, кхиъначул тӀаьхьа, 15-ра девллачул тӀаьхьа оцу бераша пурба доккхийла шуьгара аьлла. ТӀаккха оцу бераш кхечаьргара пурба даккха дезаш хилчи, Ӏабдуллахь ибн Ӏаббас хӀокху ма-аллара, цу берашкара а даккха дезаш ду и пурба, хӀунда аьлча уьш долчу чу воьдуш хилча. Кхиъна девлла уьш хиларе терра, кхиъна ваьлла хиларна хьоьгара пурба доккхуш хиларе терра, хьо да велахь, хьо ваша велахь, хьо мух велахь, кхиъна бевлча цара хьоьгара пурба даккха дезаш хилчи, кхиъна бовлаза уьш белхьаре, кхаа хенахь бен, цул хьалха долчу аятехьа, кхаа хенахь бен ма пурба даккха оьшуш дацара цара. Ӏуьйра хан хиллалц йолчу ханна, делкъа хенахь хьай, тӀаккха буьйсанна пхьоьралла тӀаьхьа йолчу хенахь, хӀунда аьлча и хан адам дӀадуьйш хан ю, садоӀу хан ю, цу хенахь пурба даккхар оьшуш ду кхиаза долчу бераша. ТӀаккха кхиъначул тӀаьхьа массо а хенахь пурба даккха дезаш ду цара. Муьлхха хенахь, хӀунда аьлча кхиъна даьллачул тӀаьхьа адам, бер делахь, иза уже доккха хилла лоруш ду, тӀе Дала декхарш тӀе оьгуш лоруш ду, цундела цо пурба даккха деза аьлла аят ду хӀара. ТӀаккха бераш кхиъна девллачул тӀаьхьа хьоьгара пурба даккха дезаш хиларе терра, ахь цаьргара пурба даккха деза уьш кхиъна девллачул тӀаьхьа. قال ابن عباس, Ибн Ӏаббас аьлла тӀаккха: فالإذن أي الاستئذان, иштта оцу кепара и пурба даккхар واجب على الناس كلهم, массо а нахана а тӀехь важиб дерг ду иза, массо а наха а цхьатерра дан дезаш дерг ду иза. Кхиъна девллачул тӀаьхьа, кхиъна даьлла лоруш долчу адама, Дала шена декхар тӀедоьжна, тӀедожош лоруш долчу адама, ламаз дар, марха кхабар, кхидолу хӀума а, массо а хӀума важиб хилар тӀедужуш долчу адамо пурба даккха деза. Иза массарна а цхьатерра тӀехь ду и пурба даккхар. Йиша яра аьлла, да вара аьлла, нана яра аьлла, кӀант вара, йоӀ яра аьлла, иштта. И дара аьлла, кхиъна девллачул тӀаьхьа пурба ца доккхуша Ӏа мегаш дац, важиб ду иза. وقال ابن مسعود, Ибн МасӀуда, Дела реза хуьлда цунна, аьлла: يستأذن الرجل على أبيه وأمه وأخيه وأخته. Стага пурба даккха деза ша шен да волчу чу воьдуш, ша шен нана йолчу чу воьдуш, ша шен ваша волчу чу воьдуш, ша шен йиша йолчу чу воьдуш. Оцу муьлхха а церах велахь а, уьш болчу чу воьдуш хилча пурба даккха деза цо ша чу вахале. Чу ван мегар дуй со аьлла, неӀ тоьхна, чу ван мегий аьлла, хатта деза цо. وقال جابر رضي الله عنه, Джабир аьлла, Дела реза хуьлда цунна, асхьабаш бу уьш дерриге: يستأذن الرجل على ولده وأمه وإن كانت عجوزا. Стага ша шен бер долче чу воьдуш хилчи, шен кӀант волче, йоӀ йолче чу воьдуш хилчи, шен нана йолче чу воьдуш хилчи, пурба даккха деза цо, и шен нана къена йоккха стаг елахь а. И къена йоккха стаг елахь а, иштта хьолехь елахь а, пурба даккха деза цо и йолче ша чу воьдуш хилча. وأخيه وأخته وأبيه, ша шен ваша волче, йиша йолче, шен да волче чу воьдуш хилчи а пурба даккха деза цо. روى أكثر هذه الآثار البخاري في كتابه الأدب المفرد، وروى بعضها ابن كثير في تفسيره عند هذه الآية الكريمة السابقة الذكر. ХӀара хӀинца вай дийцина долу дийцарш, хьадисаш, асхьабаш аьлла долу дешнаш, хӀара дерриге хӀара дийцарш имам Бухарис дийцина ша Ал-Адабул Муфрад аьлла цӀе тоьхна яздина долчу жайни тӀехь. ГӀиллакх дуьйцуш долу жайна ду иза, иснад царний хьадисаш дуьйцуш долу жайна ду иза. Важа Сахьихь аьлла девзаш долу, Сахьихь Бухари аьлла девзаш долу жайна дац иза. И жайна шена чохь цхьа а нийса доцург, хьадис доцуш уггар нийса лоруш долу жайна ду иза. ХӀунда аьлча цу тӀехь дуьйцург хьанал, хьарам ду. Ткъа хӀокху жайни тӀехь, цу жайни тӀехь ша хӀиттайна йолу условиш, билламаш, и хьадис къобалдара, уьш ца хӀиттайна хӀокху жайни тӀехь имам Бухарис, хӀунда аьлча хӀара гӀиллакх дуьйцу, диканиг дар, ца дар дуьйцуш долу гӀиллакх дуьйцу жайна ду. ХӀара ишттачу хӀуманашкахь, гӀиллакх дуьйцучахь, диканиг дайтуш долу, диканиг де олуш долу, иштта я вочух ларло олуш долу жайнашкахь Ӏелам наха иштта чӀогӀа лардеш хилла дац и хьадиса билламаш буй, и нийса хилар билламаш, хьарам-хьанал дуьйцучохь санна чӀогӀа ларбеш хилла бац. ТӀаккха имам Бухарис шегара схьа пайхамарна тӀекхаччалц, Ӏалайхиссалату вассалам, долу иснад хьахош, гӀиллакх дуьйцуш, гӀиллакхе долу хӀуманаш дуьйцуш жайна ду иза, дика жайна а ду, деша мегар долуш жайна а ду. ТӀаккха и вай хӀинца дийцина долу и дийцарш, и хьадисаш, уьш имам Бухарис дийцина оцу жайна тӀехь, имам Ибн Касира а дийцина шен тафсир тӀехь, хӀинца жимма хьалха вай дешна долчу аятана тафсир дечу хенахь. Цо шиммо дийцина ду уьш.